Eko twi chwng omo domkol bai twi tisao mai bornani bagwi. Nai naidi bwswk kaham no naithok naithok khai tong. Eko watwi kwrwi, twi kwrwini bagwi ahai khe chwng ma tisaka. Omo chini nok lama, obo chini gate, nok gate, omo chini kuwai rok bari di, omo chini kheto. Omo khe al tanjak, omo chini kheto. Ali rok, omo chini ali, obo tractor al bai tongo, omo chini yang joto nok para. Eko omo khai committee hall rok lama rok. Yang school nuhurwi tongwi, sorok gari laima rok. Obo committee hall, omo para, chini para kami. Jotono naisik tongwi, chwngno no phunuknai hambai. Eko chini mai bormani. Norok nai naidi, omo khe chini takhum, omo chini mai. Nangno kwbangma phunugwi nai naidi. Abo chini mai borjak. Eko omo line boto kolokma chini mai. Chwng taklai buini slai swkang bor mankha taisa dakti. Twi rok bo aswk paina nangliya. Joto watwi phaima baino chwng borwi mankha. Aswk kolokma, aswk tei phunukliya, oro nai naidi eko. Omo kothasa nadakani khe o. Boni bagwi nangno chwng video khlai phunugo, omo chini mai. Omo chini parani. Oro joto kanisa tongo. Tei ayang saka bo tongkho, ayang khe borya kho. Ayang chini bagan digi, huk digi. Omo norokno phunuknai, norok nai tongdi, omo chini minu. Khe omo khe chini aming bwsa naithokma, norok nai naidi, bwsa naithok. Minu eko. Abo norokno joto chwng phunuknai, norok nai tongdi, aswkno hambai.